Lôn jak u Kuta Krueng na target. Pakon neujak u Kuta Krueng, Abiya? Lôn hana lôn turi teungku laén watée nyan. Manyak lôn sabab. Lôn nyang na poto, nyang na poto i rumoh lôn, i Lueng Teungoh, nyang na poto bak bintéh, bak bintéh rumoh lôn, poto Abu Kuta Krueng. Man poto abu-abu laén pakon hana i rumoh droeneuh? Ka pike lah awak droe ka sama lagée awak, lagée mudah tanyoe lawét nyoe. Jeuet tajak download poto bak HP. Nyan dong poto jameun até tajak-jak bak ureuëng meukawen tapeudong-dong poto i keudè, ya. Hanjeuet dong lhée, geupeugah mita dong lhée ganji maté sidroe, padahai kon, han sép klise. Sehingga payah dong poto beuramé-ramé, keunong peungeut rata sagoe. Di awak poto pih hanjeuet bantah, kon han tabayeue. Nyan lawét nyoe hana peureulée lé jak cuci-cuci, hana payah jak keunoe jak keudeh. Karena serba ka canggih, ka teureukam langsong. Mé jameun payah jak rhah lom. Ha, mé hana péng ka keurhah ngon ujeuen. Kuyang jeuet inan. Ilôn poto nyan neupuwoe lé Abati Kuta Krueng, lé adék mak. Ha, neupuwoe lé adék mak, ha, ada Abati neubeuet Kuta Krueng, Abinah neubeuet di Mudi. Abati na neupuwoe poto Abu sigoe neutipék bintéh. Ilôn lôn kalon ateueh poto nyan. Dan Abati watée geuwoe-woe dari Kuta Krueng, geuceurita bak lôn. Ureuëng nyang na bak poto nyan, geutanyoe na meuturi, geupeuturi Abu Kuta bak lôn. Lôn mantong manyak, mantong SD, watée nyan mantong glah 4 SD. Dari lôn deungoe ceurita Abu, meunarik lôn. Nah, peue meunarik hai tanyoe aneuk miet. Watée geupeugah meunoe, geupeugah meudeh, geuceurita lagée nyoe, geuceurita nyang na, nyang geukalon lé Abati. Akhirnya, singkat cerita, lôn piléh Kuta Krueng. Ya, entahlah lôn Kuta Krueng. Nyang hawa lôn beulagée Abu Kuta. Teukeudeh nyang lé ureuëng pakon ka Abu Kuta Krueng, ilôn hawa kujeuet beulagée Abu Kuta. Sehingga titrok Kuta Krueng lôn hana kuturi gurée laén. Nyang kuturi Abu Kuta tu. Han kutem ék beuet pat laén keucuali bak Abu Kuta sambeuet. Nyan padahai meutajri gohlom jeuet ku, meuawamé gohlom jeuet ku. Ilôn jak ék beuet bak Abu Kuta sambeuet. Trok keunan teukungieng kitab ka hana kuteupeue. Peue tateupeue kitab ahli na. Geujak tham lé teungku inan i Kuta Krueng. Hai, awak kajak ka. Wak ék beuet lah. Pakai ék beuet? Bak balée nyan? Oh, nyan kan balée tanyoe nyan. Nyan gurée-gurée tanyoe beuet di balée nyan. Ilôn kuak beuet teungku, ilôn kuak beuet keunoe kan bak droen, bak Abu Kuta. Nyang seumeubeuet di balée nyan Abu. Abu nyang seumeubeuet poh 11 beungoh. Treun beuet aneuk miet, dewan guru ék beuet bak Abu Kuta. Ateueh balée ijo watée nyan geuboh nan balée ijo. Berarti dewan-dewan guru ék beuet. Ureuëng hebat-hebat tu. Ilôn kubeudôh ku ék ju keunan di balée nyan kuduek sampéng Abu. Watée keuneuk treun geupeugah lé Abu, hana peue budoe jih nyoe. Kadang-kadang Abati, yo geumalée geuh. Ani piyo nyoe hoya i keunoe. Ilôn kitab hana kupeuék, droe kutok kuék. Dan kupeuék hana teupeue nan, ban nyan ban trok, baru 3 minggu trok u dayah. Lôn duek inan sampéng Abu. Ha, ka keuh lôn deungoe nyan putra geupeugah lé Abu. Na gurée-gurée na geupeugah bak Abati, "Peue jih ék beuet keunoe?" Ha, teuma peugah jih jak beuet bak Abu Kuta, ka jak beuet bak geutanyoe. Nyan ban seumangat lôn. Karena ilôn keupingin beulagée Abu, na kenyang kutem ék beuet bak ureuëng laén. Dudoe baru kuteupeue, oh, nyan kon glah lôn. Beudôh treun-treun laén, baru peuék glah that. Peuék glah, glah that, lheueh nyan meurunoe lé bacut-bacut. Nyoe, óh watée lôn keuneuk jak jameun, lôn peugah ilôn na target. Mana dia pakon pinah keudeh u Mudi? Nyang pinah u Mudi lôn hana lôn lakée minah. Teutapi hasil musyawarah entah pakriban watée nyan, pokok jih Abu neupeugah lôn neuyue pinah u dayah Mudi. Ka keubeudôh jak u dayah Mudi. Jak bak dayah Abu, bak Abu Mudi. Thon 94 tamong u Mudi. 2015 lôn woe. Pahit dalam pesantren. Alhamdulillah, adak hana le na lôn rasakan. Teungoh lôn beuet meuninggai ayah, adik-adik lôn yatim, itu kehidupan. Udeb dalam susah sepanjang hari, sepanjang malam. Karena keluarga pih, keluarga lôn kon keluarga ureuëng kaya. Mak lôn geumutang-mutang péng ngon talakée. Taneuk lakée bak po nyoe, talakée po jih, jameun hana mudah-mudah that péng, meuhai that péng nyan. Susah that bak mita. Adak lawét nyoe sama cit. Teutapi karena hana bantah-bantah, mak lôn hana gak saweue-saweue lôn u dayah. Leubeh-leubeh lheueh meuninggai ayah lôn. Allahummaghfir lahu warhamhu. Hana neujak-jak. Kareuna geutham han geubri jak saweue. Neupeugah lé abina, "Meunyoe seuring that neujak saweue, cok aneuk puwoe. Bèk kujaga ilôn, neujaga keudroe." Mah han geujeuet trok jak lé mak lôn. Pakon mengganggu tanyoe. Até trok ureueng dari gampông geujak saweue aneuk miet u dayah, nyan mengganggu. Pakon mengganggu? Jatah karab puléh, geujak ma, geujak ayah, geumé jén sapo-sapo, iklik lom aneuk nyan. Kadang-kadang cit jén ma ié. Kadang-kadang cit jén yah, kadang-kadang pané-pané jén lé. Jén nyang na bak droe, tanyoe maséng-maséng até trok dayah hai tadok. Até phon bak jak gagah keudeh trok dayah klik. Beutôi-beutôi iklik. Taranggong bubé raya meunyoe teukeudi éh inoe dayah. Nyoe tanyoe gohlom ramé, teutamdoa beubagah ramé. Beujai teuh. Lôn tanyong bunoe bak teungku. Bak gurèe, padum droe ka aneuk miet éh inoe dayah? Alhamdulillah, biar na 17 droe. Alhamdulillah, luar biasa. Baru mulai-mulai, baru teungoh tapéh-péh lagèe nyoe ka na ureueng mondok na 17 droe. Alhamdulillah. Pakon na bagah na ureueng mondok? Itu namanya keberkatan. Hana mangat teungku peudong dayah. Hana mangat jih jak peusapat ureueng, jak peuduek sajan geutanyoe. Leubeh-leubeh nyang tahadapi lé geutanyoe godaan cukup brat-brat. Mak ngon dan ayah seulama aneuk gohlom tabah i dayah nyan han jak saweue seubeutôi jih. Han jak. Imam Syafi'i geujak beuet hana geuintat lé mak geuh. Nyoe lôn peugah lom seujarah nyoe. Ka seuring tadeungoe-deungoe seujarah nyan. Imam Nawawi geujak beuet hana geuintat lé mak geuh. Zakaria Ansari hana geuintat lé ayah geuh. Pakon hana geuintat? Hana ayah geuh ka meuninggai. Imam Syafi'i geujak jok beuet lé mak geuh, geujok bak gob. Bak ureueng meukat dari Irak geujak meukat u Meukah, bak ureueng nyan geuwoe u Meukah geukirém aneuk geuh. Geutitép aneuk, neujok aneuk lôn that neuintat beutrok bak Imam Malik. Mak Imam Syafi'i ka tuha, artinya gobnyan ka lanjut usia. Imam Syafi'i aneuk yatim, péng geutan até geujak beuet, nyan sira geujak beuet payah geubeuet barang gob. Nyan ibu-ibu bak jalan, kiban seudeh ilèe. Tabeudôh tanyoe tajak klik uroe nyoe seudat geukirém péng. Han sép biaya BO, oh nyak beudôh ka jijak woe. Nyoe inoe kan teumpat peurasa bencong. Nyoe inoe teumpat tadidik orang-orang yang punya misi menyelamatkan diri dan keluarga daripada api neraka. Han jeuet cengeng-cengeng lé. Imam Syafi'i neubeudôh neujak beuet, geukheun lé mak geuh, nyoe nyak kah ka kajak beuet, nyan hana malém bèk kawoe. Teukeudi kah gohlom malém trok beurita bak punyueng kah lôn ka maté, adak ka maté lôn bèk kawoe. Geuklik Imam Syafi'i. Man kiban cara mak, meunyo ka meuninggai droeneuh hana neubi woe lôn, lôn pajan kungieng jeunazah droeneuh, lôn keuneuk ngieng keuneuk lheueh. Bèk ka eu lé lôn di donya nyoe. Meunyo kah gohlom malém bèk ilèe kawoe, ka maté lôn ka keuh. Nyang tanom lôn na ureueng laén, adak hana kawoe kah, hana kabantu kusit, hana katoh bantu ikah. Meunyo memang droe keuh nyoe aneuk lôn, bèk ilèe kawoe meunyo hana geupeuidhin lé gurèe. Masalah lôn ka maté hana meurumpok lé ngon kah, aneuk meutuwah uroe kiamat teungoh tameurumpok bak pintoe syeuruga. Nyang bèk gara-gara droe keuh lôn ngon yah kah payah kutamong dalam neuraka. Geupatéh Imam Syafi'i, han geubantah. Kareuna seumatéh nyan. Geupeugah bak mak, "Mak, neumeudoa keu lôn. Nyoe aneuk ka kumeudoa. Dari kah dalam kandungan lôn ka kumeudoa keu kah. Nyoe uroe nyoe aneuk meutuwah ka peutrok cita-cita ayah kah." Kareuna ayah Imam Syafi'i geuamanah bak mak, "Meunyoe lôn hana lé, aneuk geutanyoe beuteu'oh agama, beu-ék jipeurunoe agama keupada ureueng laén." Janji mak deungon linto geuh, deungon ayah Imam Syafi'i, walaupun ka meuninggai, geupeutrok. Hana bantah-bantah. Akhirnya Imam Syafi'i menjadi orang hebat. Imam Ghazali nyang neukarang kitab Ihya Ulumuddin dan kitab-kitab laén dum bubé raya. Beliau itu anak yatim. Gobnyan geubeuet i gampông bak ngon ayah geuh. Gobnyan na ngon ayah geuh sidroe, na ngon ayah Imam Ghazali geuseumeubeuet-seumeubeuet i gampông, beuet aneuk miet i gampông. Ayah Imam Ghazali hana malém. Kareuna gobnyan juga ureueng gasien, hana péng ngon jak beuet. Adak bak dayah top nyang han geurumpok beuet. Gobnyan geukeurija buruh gasa di keudè. Kadang-kadang uroe Imam Syafi'i, Imam Ghazali geumé u keudè untuk angkot-angkot barang. Watèe geuwoe i keudè, ayah Imam Syafi'i geubloe manisan. Meunyoe ureueng Arab nyan, manisan kurma. Manisan, meunyoe bak geutanyoe peue meulisan. Ata maméh-maméh nyan, kareuna ureueng nyan geupajoh makanan barang kapeue beuna maméh meunan lidah geuh. Geubloe bacut. Dari péng ata geukeurija-keurija beuet barang nyan lheueh geubloe makanan u rumoh, geusisih péng beuh. Geubloe manisan, mo bacut geujak jok keu gurée nyang seumeubeuet di gampông, keu ngon geuh. Tiep uroe. Pakon geujok sabe-sabe, kadang-kadang gurée han geutueng, kadang geuteupeue gobnyan hana péng. Karena Imam Ghazali geubeuet bak gobnyan. Ha, geuhadiah keu gurée aneuk geuh. Harapan gobnyan ngon geumeuseudeukah-meuseudeukah keu gurée aneuk, beugeubi trang até aneuk lé Allah. Hana treb lheueh nyan cara meutuah, ayah Imam Ghazali meuninggai. Imam Ghazali beuet inan gampông ngon adék geuh. Nyan dua geuh, geubeuet dua ngon adék gampông nyang keu bak teungku nyan, hai beuet lam gampông. Hana geulakée péng minyeuk, pih hana sapeue-sapeue, watée nyan pih hana meutadong pih. Tapi óh watée dudoe-dudoe Imam Ghazali ka rayeuk, hana lé thé beuet di gampông. Gobnyan ka rayeuk, hanjeuet lé bak baglée, gobnyan ka peureulée beuet kitab. Óh watée geupeugah lé Imam Ghazali keuneuk jak beuet lagée ureuëng laén, hana péng mak geuh, geuklik mak geuh. Geujak meungadu bak gurée seumeubeuet di gampông, kiban cara, tigam ilakée jak u dayah, aneuk miet ilakée jak beuet u dayah, lôn hana péng. Pike, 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 lé gurée nyang na di gampông, lé ngon ayah geuh geupeugah, "Hai kak, meunyoe basa tanyoe, hai macut, ka jeuet. Sinyak nyoe bah lôn jak intat bak dayah, nyang bak dayah nyan hana geucok péng. Bak panti asuhan. Bak dayah teumpat geutampung aneuk yatim. Bak dayah teumpat geutampung ureuëng gasien. Keubeutulan gurée pimpinan dayah nyan, i gobnyan na bainah geuh, na lampôh kurma geuh, na lampôh anggor geuh, nyan gurée Imam Syafi'i. Jadi, aneuk-aneuk murit, uroe kadang keurija inan lampôh, ngat na beukal makanan, malam beuet. Imam Ghazali geubeuet bak panti asuhan, tapi malem geuh. Pakon? Yakin. Hana meubantah, hana geulawan gurée. Dan ramé that teungku nyang taneuk peugah. Meunyoe tapeugah bak Nabi Muhammad, nyoe hana bandengan deungon keuhidupan geutanyoe. Makanya, geutanyoe umat Nabi Muhammad, Allah sudah cukup sebenarnya. Kalau kita ingin mencari pengalaman, ingin mengikuti jalan yang benar, ataupun menentukan kehidupan untuk menyelamatkan pribadi dan keluarga daripada api neraka, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Bak Nabi Muhammad, nyan inan teuladan ka teumpat. Leungkap bak Rasulullah. Mangkarna hana tateu'oh lom, nang keujeuet tajak beuet. Nyan nyang geutuléh-tuléh lam kitab nyan sikap Rasulullah, sifeuet Nabi. Adak hana geupeugah lé teungku nyan ata nyan sebenarnya semuanya daripada Rasulullah. Akhirnya, ureuëng-ureuëng yang mampu mengikuti jejak Rasulullah, orang itu akan menjadi orang hebat sepanjang kehidupannya. Dan tercatat namanya dari awal mula hingga dengan hari kiamat, dia menjadi orang yang hebat.